Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Ныдот хъыбархэр. Къэрэшей-Шэрджэсым икӏауэ Москва дэт ищхьэ еджапӏэхэм щӏэныгъэ щызэзыгъэгъуэт щӏалэгъуалэм яӏущӏащ ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэмрэ Москва щеджэ щӏалэгъуалэмрэ я зэӏущӏэр къэралым и ищхьэ еджапӏэхэу нэхъыфӏ дыдэхэм хабжэ МГИМО-м и дежщ здыщекӏуэкӏар. Щӏэныгъэм дихьэха и хэкуэгъу щӏалэгъуалэм Темрезовым защыхуигъазэм жиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏынхэу зэрыщыгугъыр. Республикэм и жылагъуэхэм къыщыхъуа иджы къалащхьэм щеджэ студентхэм упщӏэ куэдкӏэ зыхуагъэзащ Темрезовым. Ахэр теухуат хэгъуэгум и промышленностымрэ мэкъумэшымрэ я зыужьыныгъэм, медицинэм, егъэджэныгъэм. Куэд щӏэупщӏащ еджапӏэхэр къаухыу Къэрэшей-Шэрджэсым ягъэзэжмэ, лэжьапӏэкӏэ зыкъыщӏагъэкъуэфынумэ. Абы и жэуапуи ӏэтащхьэм жиӏащ ди хэгъуэгур щӏалэгъуалэ щӏэныгъэфӏ зиӏэ зэрыхуэныкъуэр. Апхуэдэу сыхьэтищым и кӏуэцӏкӏэ екӏуэкӏа зэӏущӏэм Темрезов Рашид студентхэм я упщӏэ пщӏы бжыгъэм жэуап яритащ. Еджэныгъэм, щӏэнхабзэм, спортым нэхъ къыхэжаныкӏахэм фӏыщӏэ тхылъхэр яхуигъэфэщащ. Мыпхуэдэу нобэ ди хэку дыкъыздикӏам и нэхъыщхьэм дызэхуишэсу, ди щхьэ илъ мурадхэр къыддиӏыгъыу, ди мурадхэр дэдгуашэу дызэрызэхуишэсамкӏэ дыхуэарэзыщ. Адэкӏэ мыпхуэдэу куэдрэ дызэхуэсу аргуэру ди мурадхэр дэдгуашэу щытмэ, дэ дэри ди хэкур лъэ быдэ зэрытедгъэувэнум дыпылъынущ. Зэӏущӏэр зэфӏэкӏа нэужь, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэмрэ Москва щеджэ щӏалэгъуалэмрэ илъэсыщӏэ псейм и пащхьэм а махуэ гуапэм и фэеплъ сурэт зытрагъэхащ. Иджыблагъэ Лазаревскэ къалэм, Псыфӏыпӏэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым и зи чэзу зэхуэсыр щекӏуэкӏащ. Абы кърихьэлӏащ Сирием, Израилым, Адыгэ, Къэрэшей-Шэрджэс, Къэбэрдей-Балъкъэр республикэхэм, Мэздэгурэ Армавиррэ, Ставрополь, Краснодар крайхэм щыӏэ хасэ къудамэхэм я лӏыкӏуэхэр. Зэӏущӏэм кърихьэлӏат Сочэ къалэм и Лазаревскэ район администрацэм и ӏэтащхьэ Бражников Сергей, Краснодар крайм и щӏыналъэхэм я администрацэхэм я лӏыкӏуэхэр, шапсыгъ адыгэхэм я тхьэмадэхэр. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэхуэсым хэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Фӏыуэ, дэгъуэу зэӏущӏэр екӏуэкӏа, абы я глава Лазаревского района махуитӏкӏэ ди гъуса, фӏыуэ къытхэлэжьа, дэ Дунейпсо Хасэм япэ упщӏэу сыт щыгъуи щытыр мо Сирие зауэ здекӏуэкӏым абы къикӏыжхэр Тауэ дадэӏэпыкъун, тауэ бзэ ядгъэщӏэн, тэнэ псэун, я документхэр зэрызэгъэзэхуэн, ар а проблемэхэр мыдей тэнэ къэмыкӏуэжами псоми дыпылъ, ахэр проблемэшхуэ тэнэ деи щыжыдоӏэ. Мис зы махуэм деи дэ ди главами тхылъ хуэттха, къэкӏуэжахэр мыра, Зыхуэныкъуэр мис мыпхуэдэ тхылъхэмкӏэ фыкъыддэӏэпыкъу, сэбэп фыкъытхуэхъу жэуэ мис апхуэдэу дыщӏэлъаӏуэм дей тхылъ етта. Абы адэкӏэ зэӏущӏэр фӏыуэ зэрекӏуэкӏар иджыри ди адыгэ къуажэхэм тепсэлъыхьу а глава Лазаревского района ящӏахэри, ящӏэри, ящӏэну я мурадхэри дыщигъэгъуэза. Нтӏанэ мэр Сочи ди гъуса зы махуэ фестивалышхуи ирагъэкӏуэкӏти, адыгэ фестиваль абыи драгъэблагъэри дыхэта, пщыхьэщхьэшхи дригъэблагъэри мэр Сочим дыбгъэдэса, адыгэ къуажэхэм зэрыкӏуэр, мазэм зэ ахэм зэрахыхьэ, я проблемэхэр зэрицӏыхур, нтӏанэ абы ящӏэнухэр мис газ зы къуажищым яӏэкъыми, ахэр мы илъэситӏым и кӏуэцӏ зэришэнур. Мис ахэм псоми дригъэдэӏуа, дэри ди гъэзэщӏакӏуэ гупым хэту абдеж щыпсэууэ зы щӏалэм проблемэ щыӏэу хъуар я пащхьэ кърилъхьэри, мо фӏыуэ дэгъуэу дызэпсэлъауэ, сэбэп хъуну солъагъу. Адыгэ-Хьэблэ урам и кӏыхьагъкӏэ жэщкӏэ къигъунэхуу апхуэдэу тщӏа. Къэнэжахэр дыхьэпӏэ цӏыкӏухэр тщӏа, мы гъэ ахэми делэжьа, ауэ Тхьэм ди япэгъэ къихьэм зы урам дыхьэпӏэ зы къэмынэу жэщкӏэ нэхуу щытыну. Къэпкӏухьынуи сытуи мис жаӏэу комфортну мэхъу, дахэ цӏыкӏуу къыдокӏухьхэ. Ар зы ӏуэхуу си пщэм илъ иджыри. Адэкӏэ жысӏэну сыхуей, мис мы программэм дыхыхьэмэ, заявкэ етта а комфортная среда жыхуиӏэр, мис мы аллеер дыщӏыну, центральный аллеер тщӏыну, итӏанэ унэ зэтетхэм я пщӏантӏэхэр тӏу тщӏыну. Аращ итӏанэ мис мы къуажэм ику дыдэм дей физкультурно-оздоровительный комплексышхуэ къедгъэжьэну, Тхьэм жиӏэмэ ари. Но нэхъ ӏуэхушхуэу дэ къытпэщытыр ди еджапӏэра, средний школэра, ар аварийнэ. Темрезов къыщыкӏуам Адыгэ-Хьэблэ Рашид Барэсбиевич совещание щищӏам унафэ ирета министрхэм проектно-сметэ документацэ зэрагъэзэхуэну, абыкӏи дыпоплъэ. Адэкӏэ нэхъ проблемэу диӏэр къуажэм жысӏэни псы зэрижэ бжьамий водопроводхэра. Илъэс щэныкъуэ хъуа ар зэращӏрэ, жьы хъуа, махуэ къэс тӏу-щы аварие мэхъу. Абы къикӏыу проектнэ документацэ едгъэщӏа, водопроводым ейр, итӏанэ резервуархэм ейр. Ар езгъэщӏаи, а тӏэкӏур тпхрыкӏмэ, тхъуэжынущи къуажэм псыр и так мис круглосуточный ядот, нэхъри нэхъыфӏу зэпымычу етту апхуэдэу хъуну, абыи дыщогугъ. Бжьыхьэм Къэрэшей-Шэрджэсым и районхэм щекӏуэкӏа хэхыныгъэхэм зэхъуэкӏыныгъэ къызыхуихьахэм ящыщщ Адыгэ-Хьэблэ районым хыхьэ Эрсакон, Новокувинск, Киево-Журакей къуажэхэм щыпсэухэм. А жылагъуищыр зыхыхьэ Эрсакон муниципальнэ администрацэм и унафэщӏу депутатхэм иджыблагъэ хахащ Дарэ Мухьэдин. Къуажэми фӏыуэ ӏуэху дэлъ къуажиплӏми, ар Къуэвыцӏыкӏу, Жураки, Сельхозтехникэ, Эрсакон жиӏэу ӏуэху куэд дэлъщи, декъуну, дыхущӏэкъуну дыпэрыува, зэрыхъуу тщӏыну. Сыт япэрауэ гулъытэ зыхуэпщӏын хуейуэ къэплъытар? Цӏыхухэм дащхьэпэфыну ара нэхъапэу къэслъытэр. Абы адэкӏэ проблемэ куэд дэлъ къуажиплӏми япэу освещение диӏэкъым. Ипэ дыдэу ар наказу сиӏэ. Абы иужькӏэ гъуэгухэр щӏагъуэкъым. Ещанэу Ди ди кхъэхэр къуажапщэ кхъэр дгъэтэрэза, ауэ иджы мы къуажэкӏэм кхъэм е нэмыщӏ местэ хьын хуей, е зэкӏэщӏэхын хуейуэ абы дыхэт. Итӏанэ лъэмыж цӏыкӏу телъхьэн хуей, зы лъэмыж диӏэщи, мащӏэ. Адэкӏэ кладкэу щыта, япэм иджы ӏуахыжыпа. Дыхыхьэфмэ, программэхэм дыхыхьэну ара ди мурадыр. Зэфӏэмыкӏын щыӏэкъым, псори дызэгъусэу декъумэ, псори дызэгъусэу дызэдэлажьэмэ. Главаищӏэ районым къытхуагъэкӏуа Эдуард Вячеславович Дерхэ дызэпсэлъа, хуабжьу щӏалэ щӏалэфӏ, хуабжьу щӏалэ ӏущ цӏыкӏу дызэдэӏэпыкъуну жери, абы дыкъытеувыӏауэ дыщыт. Псэужамэ, и ныбжьыр илъэс бгъущӏ ирикъунут цӏыхубэ просвещением и отличник, РСФСР-м щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Темырдащ Хужь Аюб и пхъур. Хужь илъэс куэдкӏэ Али-Бэрдыкъуэ еджапӏэм егъэджакӏуэу щылэжьащ. Абы иригъэджахэм къахэкӏащ медицинэм, юриспруденцэм, егъэджэныгъэ ӏуэхугъуэхэм ирилажьэхэу фӏыщӏэ мымащӏэ къэзылэжьахэр. Абыхэм зэикӏ зыщагъэгъупщэнукъым щӏэныгъэрэ гъэсэныгъэрэ къахэзылъхьа Темырдащ Хужь. Хужь Аюбовнэ и псэемыблэж лэжьыгъэм къыдэкӏуэу къыхуагъэфэщащ СССР-м и Ищхьэ Советым и Президиумым и нагъыщэ куэд, Гуащӏэдэкӏым и ветеран медалыр къратащ. Щытащ Хьэбэз райсоветымрэ гуащӏэрыпсэухэмрэ я депутату. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ усакӏуэ, СССР-м, РСФСР-м я къэрал Ленин саугъэтхэм я лауреат, жылагъуэ, лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Кулиев Къайсын къызэралъхурэ илъэсищэ зэрырикъур Къэрэшей-Шэрджэсым и къалэхэмрэ районхэмрэ щагъэлъапӏэр. Лъэпкъ зэхэгъэж имыщӏу дунейм тета балъкъэр усакӏуэ Къайсын Кулиев и илъэсищэ махуэщӏми цӏыхухэр зэбгъэдишащ. Хьэбэз кърагъэблэгъат Карачаевск къалэм и бэдаущ организацэхэм я лӏыкӏуэхэр. Пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏа районым щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэ пажэ Мамхэгъ Зуридэ къызэхуэсахэм я гум къигъэкӏыжащ Кулиев Къайсын и гъащӏэмрэ и гуащӏэмрэ. Балъкъэр усакӏуэмрэ адыгэ литературэм и классик Кӏыщокъуэ Алимрэ яку дэлъа зэныбжьэгъугъэми гулъытэ хуамыщӏу къагъэнакъым. Лъэпкъитӏым я литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа Кулиев Къайсынрэ Кӏыщокъуэ Алимрэ я усэхэмкӏэ гъэнщӏауэ пшыхьыр ягъэпсат. Балъкъэр усакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм пщӏэ лъагэ хуэзыщӏхэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ Жумай Алик. Абы лӏыгъэ хэлъар, абы усэ итхахэр Ар зы псалъэкӏэ пхуэжыӏэнукъым, зы псалъэкӏэ пхуэжыӏэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, ар тепсэлъыхьащ къыздэхъуа бгым, Шэджэм тепсэлъыхьа, ӏуащхьэмахуэ тепсэлъыхьа, цӏыху абдеж щыпсэухэм, Балъкъэр ирехъу, Къэбэрдей ирехъу, хэт ирехъу, абыхэм псом ятепсэлъыхьа, ахэр зэрыпсэунум, дахэ зэрыхъунум, дунейр мамыру зэрыщытынум абы щхьэкӏэ тепсэлъыхьащи, а балъкъэр усакӏуэшхуэр Мы илъэсым псом ягъэлъапӏэри, Хьэбэз районым ис цӏыхухэм дэри ядэдгъэлъэпӏэну дыхуейщ а усакӏуэ лъэщыр. Пшыхьым хэтахэм я гугъэ халъхьащ мамырыгъэм хущӏэкъуу и тхыгъэхэмкӏэ лъэпкъхэм пщӏэ лъагэ яхуищӏу псэуа Къайсын Кулиев и гупсысэхэм щӏэту къытщӏэхъуэ щӏэблэр къэтэджыну. Куэдым гъэщӏэгъуэн ящыхъуащ тхакӏуэм и усэхэм макъамэ щӏилъхьэу Жумай Алик уэрэд зэрыжиӏар. Мы тхылъыр зытеухуар ди къуажэжь кӏуэдауэ, унагъуэ тӏощӏ фӏэкӏ къэмынауэ, ауэ зэман блэкӏам цӏыхушхуэ куэд къахэкӏауэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыпсэууэ, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэууэ дэ дымыцӏыхуу аращи, си гъащӏэм абы яужь ситащ, къэзгъуэтыжыну сцӏыкӏуху, нтӏанэ сцӏыкӏуху щӏэздзэри. Яужькӏэ книжкэу къыдэкӏащ мы зэманым теухуауэ ӏэджэ лӏыгъэ зиӏа адыги мыбы итщ, ди адыгэм ямыцӏыхуу. Тхылъыр щэ къыдэкӏащ, псори зэхэту четыреста-м нос. Мы тхылъыр зыщхьэпэнур ди щӏалэгъуалэ къэхъум Дэ ди адэшхуэхэм лӏыгъэу яӏар яӏэну сыхуейщи. Илъэс тхущӏрэ тӏурэ егъэджэныгъэм езыта Агъ Лолэ фӏыщӏэу иӏэ псом и лейуэ елъытэ иригъэджахэм иджы къыздэсым пщӏэ къызэрыхуащӏыр, куэдыр и лъэужьым зэрырикӏуар. Ауэ мыпхуэдизыр къэзылъэща бзылъхугъэм и щӏыбагъым дэлъщ еджакӏуэхэр гъуэгу тегъэувэныгъэ лэжьыгъэшхуэ. А псом гулъытэ къыхуащӏащ егъэджэныгъэмкӏэ къалэ, республикэ ӏуэхущӏапӏэхэм. Щытхъу тхылъхэри абы щыхьэт тохъуэ. Сэ щезгъаджэу щытам щыгъуэ книгэрат основнойр. Иджы книгэм нэмыщӏыжу интернет. Псори интернетым кърахри, сабийхэм яжепӏэну умыцӏыхуу. Хуабжьу зихъуэжа. Япэм яцӏыхур сыт? Математикэм пщӏэ имыӏэмэ, зиӏэжыр сцӏыхукъым. Математикэм гупсысэным ирегъасэ сабийр. Лолэ зэрыжиӏэмкӏэ, математикэм, хьисэпым, мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ар ищхьэ еджапӏэ е гъащӏэм и деж къыщыбгъэсэбэпын хуейуэ щымытми, акъылыр гъэлэжьэнымкӏэ сэбэпышхуэщ. Абы сыхьэт бжыгъэкӏэ къыпхутепсэлъыхьыфынущ езыр. И егъэджэныгъэ лэжьыгъэм къинэмыщӏауэ, Лолэ унагъуэкӏи насыпыфӏэу зелъытэж. Унагъуэмкӏэ сэ схуэдэу насыпыфӏэ пари щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Зы къуэ закъуэ сиӏэ. Мис а мыхэр си правнучкэ мы щысхэр зыкъэмынэ. А зы закъуэра а зым зыпхъу закъуэ къигъуэтри, а си пхъум, си внучкэм сабииплӏ къигъуэтыжа. Иджы и ныбжь, и лэжьыгъэ елъытакӏэ пенсэм щысми, Лолэ и къуэмрэ абы къытехъукӏыжа бынымрэ яхэсщ, цӏыкӏухэм и щӏэныгъэр ябгъэделъхьэ, езыхэми я гуапэу илъэс куэдкӏэ пщӏэрэ щӏыхьрэ иӏэу егъэджэныгъэм пэрыта нанэм и жыӏэхэм щӏодаӏуэ икӏи нобэ хуэдэ и махуэщӏми ехъуэхъуну къызэхуэсахэщ. Спорт. Иджыблагъэ боксымкӏэ урысейпсо зэныкъуэкъуныгъэ екӏуэкӏахэм и деж ехъулӏэныгъэфӏхэр зыӏэригъэхьащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ спортсменхэм. Дыжьын медалыр къилъэщащ Хьэбэч Родион, ещанэ хъуащ Борэныкъуэ Амир, мыхэр зыгъасэр Щыхьмырзэ Арсенщ. Мы увыпӏэхэр ди хэкуэгъухэм здызыӏэрагъэхьа зэхьэзэхуэм хэтащ спортсменищэрэ тхущӏым щӏигъу. Мыпхуэдэ ехъулӏэныгъэм къыдэкӏуэу, Хьэбэчымрэ Борэныкъуэмрэ Урысейм и командэ къыхэхам хагъэхьащ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Сигу къохьэжыр ди зы жэщ, уэ насыпыр бдэзугуэшт, мы ди нэгу щӏэкӏахэм сахуозэш. Гъащӏэ щыхъукӏэ псысэ куэд, щхъуэкӏэплъыкӏэу плъыфэ куэд, си гупсысэ щэхухэр еузэд. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхос. Уигу къихьэжмэ ди зы жэщ, сынолъэӏу сыгъэхъу уи фӏэщ, си пшыналъэ дахэр бдогумэщӏ. Къызэджэжыт си блэкӏа, си гум дыргъуэ тезыдза, нэ дахитӏу ди Тхьэм къызита. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхос. Къыщӏохьэж мы ди зы жэщ. Адэ уафэм вагъуэу хэщ, си фэеплъщи ар умыгъэзэж. Къигъэзэнкъым фӏы блэкӏам, насып унэу къутэжам, пщӏыхь ухэту зэ уӏущӏэжам. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Уи махуэ лъапӏэм дызэхуишащи, пшынэбзэ макъым зиӏэтащ. Мы дуней дахэм укъытехьащи, уэр папщӏэ джэгур къызэхыхьащ. Мы дуней дахэм укъытехьащи, уэр папщӏэ джэгур къызэхыхьащ. Уи махуэ лъапӏэщ, уи гуфӏэгъуэщ, гукӏи псэкӏи сынохъуэхъу. Фӏылъагъуныгъэм ныпхуищӏыну уэ уи гъащӏэр нэху. Уи махуэ лъапӏэщ, уи гуфӏэгъуэщ, гукӏи псэкӏи сынохъуэхъу. Фӏылъагъуныгъэм ныпхуищӏыну уэ уи гъащӏэр нэху. Гуфӏэгъуэ уиӏэу. псэлъыхъу. Жьакуэ къикӏащи зысхуегъэлӏыхъу. Дэнэ ущыӏэми уэ укъелъыхъу, къызэрыпхуэкӏуэри тесу шыдыхъу. Хьэгъундыкъуейхэр адыгэ щӏэкъщ, псэлъыхъу къэкӏуари къысфӏощӏыр щэху. Узэрыдэкӏуэщ пӏалъэу пхуищӏар, кӏэнтӏоф сотищэщ пхуигъэфэщар. Чэфу хуэгъэхэу зысхубогъазэ. Хьэбэзым сахьри къафӏызогъазэ. Зэрыефакӏуэм уэ ущыгъуазэщ, фадэ ӏухуащи и нэхэр назэщ. Зеикъуэ дэсхэр псори щӏалэфӏщ, пщыкӏутӏым нэсмэ зэуэн яфӏэфӏщ. Къыздэкӏуэ жиӏэурэ зы къыпхуэкӏуат, и натӏэр фӏыцӏэу хущӏаудат. Фошыгъу жэгундэр бэгъуащ Куэшхьэблэ. Щӏалэ къуданхэр зэхуосыр хьэблэу. Я фызхэр пщӏакӏуэ губгъуэм ихьащ, псэлъыхъу езыхэр ирихьэжьащ. Сыкъагъэгугъэу слъагъуну Бомбей, ятӏэ утапӏэ сэ шэнт Ботэщей. Уимыгъэделэ псалъэ ӏэфӏ жаӏэм, бжэр зыхубощӏыр занщӏэу я натӏэм. Бэвыкъуэ зэвым пыт шыкӏэ цӏыкӏу. Абы зэреджэр Хъумэрэн цӏыкӏу. Тӏуми къикӏауэ щауэ къэкӏуат, къыпхузэплъэкӏыу дабгъэжыжат. Сэ немыцэбзэр зэзмыгъэщӏат, Елбыргъэн къикӏри зы къысхуэкӏуат. Инжыдж пщыкӏуным щыщыщӏэкӏыжт, къагурымыӏуэу тӏури зэплъыжт. Щӏалэ фӏыцӏэшхуэ къикӏащ Псэукӏэ Дахэ. Соплъри мэукӏытэ езыр гумахэщ. Сыткӏэ ухуей апхуэдэ щӏалэжь, мылу мэдийри джалэу мэкӏуэж. Исправнэ сыкӏуэу автобусым ситщ, Инжыджышхуэ щӏалэхэр икӏэмкӏэ исщ. Зыпырагъэхуу хъуэрыбзэхэр къадз, ущысыну хуейми тхьэкӏумэмкӏэ бладз. Беслъэней щӏалэм нартыху имыхъумэ. Топышэ пщтыркӏэ пхуэмыгъэшынэ. Мэкъу хагъапщкӏуэу абы уадыгъуат, Джэбыкъуей губгъуэкӏэ укӏуэсэжат. Псэлъыхъу си куэду гъащӏэр сыхьащ, къуажэ зэхэдзым сигъэделащ. Хэплъэ-хэкӏыжу укъэнэжащ, хъыджэбз емышэу укъыдэнащ. Хэплъэ-хэкӏыжу сыкъэнэжащ, хъыджэбз емышэу сыкъыдэнащ.